Сунатӑп, эфирта республика, ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ Мальвина Петрова паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Мускавран ҫӗнтерӳпе ҫӗршыври чи лайӑх ҫыхӑну операторӗ ята Шупашкар пики тивӗҫнӗ. Пӗр кунлӑха юмах тӗнчине. Шупашкарти суту-илӳ центрӗнче ачасем валли юмахсен фестивалӗ уяв иртрӗ. Ҫуллахи лагерьсем кӑҫал 99 000 ачана канупа тивӗҫтернӗ. Унсӑр пуҫне пултарулӑх центрӗсем те ҫӑвӗпех ӗҫленӗ. Ҫапла майпа ачасен каникулне усӑллӑ та кӑсӑклӑ йӗркелеме тӑрӑшнӑ. Кун пирки паян социаллӑ хӳтлӗхпе ӗҫ министрӗ Сергей Дмитриев ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура пӗлтерчӗ. Кану вырӑнӗсенче пӗрремӗш тата тӑваттӑмӗш сменӑра ачасем сахалраххи палӑрать. Ҫӗртме уйӑхӗнче сивӗрех пулнипе тата ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарнипе ҫыхӑннӑ ку. Ҫак вӑхӑтра лагерьсене туллин ӗҫлеттерес тӗллевпе ытларах профильлӗ сменӑсем йӗркеленӗ. Кӑҫал та ытти ҫулсенчи пекех нумай ачаллӑ ҫемьесенче ҫитӗнекенсене тата йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисене канупа тивӗҫтернӗ. Чӑваш Енри социаллӑ хӳтлӗх тата ӗҫ министрӗ Сергей Дмитриев каланӑ тӑрӑх, лагерьсемпе сывлӑха ҫирӗплетмелли организацисенче пурлӑхпа техника тытӑмне ҫирӗплетме кӑҫал 85 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кану лагерӗсенче вар-хырӑм инфекцийӗпе аптӑракансем пулман. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ачасен хӑрушсӑрлӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрнӑшӑн тав турӗ. Анчах та ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест терӗ. Ларура шыва кӗмелли тапхӑра та пӗтӗмлетрӗҫ. Сӑмах май, кӑҫал Чӑваш Енре 14 пляж тата шыва кӗмелли ятарлӑ 14 вырӑн уҫнӑ. Водолазсем шыв тарӑнӑшне тӗрӗсленӗ, шыва кӗмелли вырӑнсем ҫынсемшӗн хӑрушсӑр пулнине палӑртнӑ. Пляжсене чылай маларах кирлӗ хатӗрсемпе, пирвайхи медицина пулӑшӑвӗ памалли эмелсемпе, асӑрхаттару паллисемпе туллин тивӗҫтернӗ. Хӑрушсӑрлӑх пирки час-часах асӑрхаттараҫҫӗ пулин те кӑҫал шыв ҫинче 34 инкек пулнӑ. 25 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӗсен йышӗнче ачасем те пур. Ытларах чухне инкек аслисем эрех-сӑра ӗҫнипе, юраман вырӑнта шыва кӗнипе, ашшӗ-амӑшӗ тимлӗхе ҫухатнипе пулать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Расиль Мухаметов. Ҫуллахи каникул хыҫҫӑн ятарлӑ комисси ҫӗршыври шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле хатӗрленнине тӗрӗслет. Раҫҫей правительствин председателӗ Дмитрий Медведев регионсен ертӳҫисемпе видеоконференци мелӗпе калаҫу ирттерчӗ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Кӑҫал ҫӗршывра парта хушшине 15 миллион ытла ача ларӗ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӗр миллион нумайрах. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне Раҫҫейре 76 ҫӗнӗ шкул уҫӑлӗ. Вӑл шутра Шупашкар хулинчи Гладков урамӗнче те. Пӗлӳ ҫурчӗ 1100 ачана йышӑнма хатӗр. Чӑваш Енри шкулсенче ҫулсерен кӗнеке фончӗ ҫӗнелет. Паянхи кун тӗлне 180 пин кӗнеке туяннӑ. Вӗрентӳ хатӗрӗсене ҫӗнетме патшалӑх малашне те пулӑшас тӗллевлӗ. Чӑваш Енри шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленсе ҫитнипе пӗрех ӗнтӗ. Хӑш-пӗр вырӑнта ҫеҫ вак-тӗвек ӗҫсем юлнӑ. Кӑҫал ҫӗршыври хӑш-пӗр регионсенчи шкулсем пушарта шар курчӗҫ. Раҫҫей Правительствин Председателӗ Дмитрий Медведев шкулсенче ачасем валли вӗренме хӑтлӑ условисем туса памаллине каларӗ. Ларура аслӑ шкулсем, техникумсемпе училищӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле хатӗрленнине те сӳтсе яврӗҫ. Регионсенче вӗрентӳ тытӑмӗнчи программӑсене сыхласа хӑвармалла, специалистсене хатӗрлессине ӳстермелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Хими комбиначӗпе пӗр вӑхӑтра ҫӗкленнӗ хула. Канмалли кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкар 57-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Уява пирӗн ӗҫтешсем те ҫитсе курчӗҫ. Паян Ҫӗнӗ Шупашкарта 130 пин ҫынна яхӑн пурӑнать. Химиксемпе энергетиксен хулинче ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленеҫҫӗ, ҫурт картишӗсем тирпейленеҫҫӗ. Кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкар ҫулсене юсама Хӑтлӑ та хӑрушсӑрлӑхлӑ ҫулсем федераци программипе 320 миллион тенкӗ илнӗ. Уяв тӗлне Спутник хулара ҫӗнӗ кинозал уҫӑлчӗ. Вӑл Химик культура керменӗнче вырнаҫнӑ. Хула кунӗн концерчӗ Андриян Николаев ячӗпе хисепленекен тӗп стадионта иртрӗ. Ӑна «Эпӗ хамӑн хулана ӳкеретӗп» спектаклӗпе 400 ача уҫрӗ. Хула ҫыннисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫулсерен Ҫӗнӗ Шупашкар хитреленсе, аталанса пынине палӑртрӗ вӑл. Халӑха савӑнтарма Мускавран Челси ушкӑн килсе ҫитнӗ. Артистсем хула ҫыннисемпе пӗрле пурте пӗлекен юрӑсене шӑрантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Тӑван ене кӗсье телефонӗпе, укҫапа тата автомашинӑпа таврӑннӑ. Мускавра иртнӗ чи лайӑх ҫыхӑну операторӗ конкурсра Шупашкар пики мала тухнӑ. Пултаруллӑ Диана Илименевӑпа эпир те курса калаҫрӑмӑр. Акӑ вӑл Раҫҫейри чи лайӑх ҫыхӑну операторӗ Диана Илеменева. Тӑваттӑмӗш ҫул пике Шупашкарти Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнчи пиллӗкмӗш почта уйрӑмӗнче тӑрӑшать. Любовь Наринская юнашар ҫуртра пурӑнать. Хаҫат-журнал вулама кӑмӑллаканскер тепӗр чухне кунне иккӗ те почтӑна хутлать. Акӑ ку шӑпах шӑматкун тухнӑскер, 26 тенкӗ тӑрать. Ҫапла анчах-и? Ҫиччас тӳлетӗп. Ӑҫта-ха ман енчӗк? Халӑхпа ӗҫлеме, хутшӑнма килӗшнӗренех Диана шкул хыҫҫӑн почтӑна ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Ҫав тери тарават хӗрача, кӑмӑллӑ. Яланах пӗтӗмпех ӑнлантарать, сӗнӳ, канаш парать. Питӗ лайӑх ҫын. Юратнӑ ӗҫ вӑй-хал, телей кӳрет ӑна. Ҫавна май ҫитӗнӳсем те куҫ умӗнчех. Акӑ нумаях пулмасть Мускавран 23 ҫулхи Диана ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Чи лайӑх ҫыхӑну операторӗ конкурсра вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑнса автомашина тивӗҫнӗ. Когда я выиграла, получается, первое место заняла. Пӗрремӗш вырӑн йышӑннине пӗлсен ҫав тери савӑнтӑм. Ӗненес те килместчӗ тӗрӗссипе. Тӳрех аннене шӑнкӑравларӑм. Вӑл мана шӳтлетӗн пуль тет. Ҫук, тӗрӗсех теп. Ӗҫтешӗсенчен ҫыхӑну операторӗ ырӑ тӗслӗх илме тӑрӑшать. Аслӑ юлташӗсем те ун ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Тӑрӑшса вӗреннӗ вӑл пӗтӗм компьютерсемпе, пӗтӗм технологисемпе питӗ туслӑ. Тӑрӑшса вӗренет. Пире хӑш-пӗр интернет, компьютер ҫӗнӗ программӑсене питӗ пире вӗрентсе пырать хӑех. Конкурсра ҫӗнтерни Дианӑна хавхалантарнӑ ҫеҫ мар, ӗҫ картлашкипе те хӑпарма пулӑшнӑ. Малашне вӑл Шупашкарти тӗп почта уйрӑмӗнче тӑрӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Ыран ҫурлан 29-мӗшӗнче Чӑваш Енре Атлантика циклонӗ хуҫаланӗ. Погода 21 сайт пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫумӑр пӗтӗм республикӑна пырса тивет. Паян ҫӗрле пуҫланакан ҫумӑр ыран та кунӗпех ҫӑвӗ. Ҫапла пӗр уйӑхри ҫумӑрсен кӑтартӑвӗ тулма пултарать. Аслати авӑтӗ. Сывлӑш температури 13-18 градус таран ӑшӑ пулӗ. Ҫапах та Атлантика циклонӗ пирӗн тӑрӑхсенче чылай тытӑнса тӑмӗ. Юнкун ҫумӑр чарӑнӗ, хӗвел тухӗ. Сывлӑш температури 20 градус таран хӑпарӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче те хӗвеллӗ, ӑшӑ ҫанталӑк пулмалла. Астармӑш вӑйсене сарса укҫа ӗҫлесе илес текенсем паян сахал мар. Йӗрке хуралҫисем хуласемпе ялсенче пӗрмай тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Ӑс-тӑна хавшатакан вӑйӑсене йӗркеленӗшӗн Канаш хулинче икӗ ҫынна айӑпланӑ. Нумаях пулмасть вӑйӑпа услам тӑвакансен тӗлӗшпе приговор вуланӑ. Ҫак салонта 10 вӑйӑ автомачӗ тата 5 компьютер тӑнӑ пулнӑ. Вӗсем интернет урлӑ ӗҫлесе тӑнӑ. Ҫапла вара айӑпланакансен саккуна хирӗҫ 1 миллион та 400 пин тенкӗ яхӑн тупӑш илнӗ. Следователь ходатайствипе суд айӑпланакансен валли килте арест йышӑннӑ пулнӑ. Вӗсен Volkswagen машини ҫине 314 пин тенки ҫине тата ҫӗр участокӗн пайӗ ҫине арест хунӑ пулнӑ. Канаш район сучӗ приговорӗпе арҫынна пӗр ҫулталӑк та ултӑ уйӑх условлӑ срок панӑ тата унӑн 100 000 штраф тӳлемелле пулӗ. Хӗрарӑма вара ҫулталӑк та 4 уйӑх условлӑ срок панӑ тата 50 000 тенкӗ штраф тӳлемелле пулӗ унӑн. Пӗр кунлӑха Шупашкарти пысӑк суту-илӳ центрӗ юмах тӗнчи пулса тӑчӗ. Кашни ача хӑйне асамлӑ вырӑна лекнӗн туйса илчӗ. Юмахсен фестивалӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Карлсон, Винни-Пух, Хӗрлӗ Калпак тата ытти те. Ачасем пӗр кунтах темиҫе юмахра пулса курчӗҫ, унти сӑнарсемпе паллашрӗҫ. Илемлӗ те капӑр кӗпесем тӑхӑнса пӗр-пӗр сӑнар пек пулма шут тытнисем асӑнмалӑх парнесем тивӗҫрӗҫ. Мультфильмрен вӗҫсе килнӗ Карлсон тӗслӗхрен ачасене арбузран тунӑ варени ҫитерчӗ. Кун пекки эсир нихӑҫан та тутанса курман терӗ. Кашни ача пӗчӗк чух патша е патша хӗрӗ пулма ӗмӗтленет. Юмах фестивалӗнче мӗн ҫинчен шутлани чӑн пулса тӑрать. Аслисем те хӑйсене ачалӑха лекнӗн туйрӗҫ. Буратино юмаха кашниех пӗлет-тӗр. Йывӑҫран алӑсти пукане касса кӑларать. Ирхинене вӑл чӗрӗ ача пулса тӑрать. Холодное сердце мультфильмри сӑнарсене те кашниех пӗлет. Ачасем те вӗсем пек тӑхӑнма кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӳкерме тата сӑрлама юратакансем ҫак пысӑк стена патӗнчен татӑлма пӗлмерӗҫ. Ташлама кӑмӑллакансем хӑйсен ӑсталӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Йывӑрах мар хусканусене ыттисене вӗрентме тӑрӑшрӗҫ. Шӑнтса тунӑ пылак ҫимӗҫе чылай ача кӑмӑлларӗ. Мӗнле-ха вӑл ҫапла тутлӑ та сивӗ пулма пултарать? Пылак апата хатӗрлеме вара пӗрре те йывӑр мар. Кун валли ҫырласемпе сӗт ҫеҫ кирлӗ иккен. Ҫакнашкал мероприятисен тӗллевӗ ачасене савӑнтарасси, ҫав вӑхӑтрах пултарулӑха туптама майсем туса парасси. Анчах та кирек мӗнле юмахӑн та вӗҫӗ пур. Ҫапах та пӑшӑрханмалла мар, юмаха лекме яланах майсем пур, кӑмӑл ҫеҫ пултӑр. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Юлия Важенина, Арина Гвилян. Владислав Полешов, Кирилл Прокопьев, Евгений Шелгунова тата Дарья Спиридонова гимнастсен тивлечӗпе Раҫҫей гимнӗ Тайвань ҫӗршывӗнче янранӑ. Тайпей хулинче пыракан 29-мӗш ҫуллахи пӗтӗм тӗнчери универсиадӑран вӗсем ылтӑн, кӗмӗл, пӑхӑр медальсем илсе килнӗ. Черетлӗ сюжет чӑваш спортсменӗсен ҫитӗнӗвӗсем пирки. Пӑравус килет хашкаса, чукун ҫула ҫутатса. Тӑван килне универсиадӑн кӗмӗл призерне хӑвӑртрах ҫитерме васкаса. Пӗтӗм тӗнчери студентсен ӑмӑртӑвӗнче тупӑшма тивӗҫ пулнӑ Владислав Полешов 30 ҫула та ҫитмен. Пӗлтӗрхи Бразилинчи Олимп вӑййине вӑл лекнӗ, анчах хутшӑнма тӳр килмен. Темех мар, ултӑ ҫултанпах туптаннӑ ӑсталӑх пурпӗрех ҫӗре ӳксе ҫухалмасть. Он такой был. Вӑл ҫав тери лӑпкӑччӗ, пӗр сӑмах та ытлашши туртса кӑларма ҫукчӗ унран. Хӑнӑхтарусем пулман чух макӑратчӗ. Унпа пӗр ушкӑнрах ӑсталӑхне туптанӑ Кирилл Прокопьев вара тренер сӑмахне ӗненсен чӗрӗрех те хаваслӑрах. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ирӗклӗ хусканусем тунӑ чух ӑна ҫитекенни пулман. Паянхи кун Владимир хулин чысне хӳтӗлекен ентеш ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Гимнастикӑпа Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш спорт шкулӗнче паллашнӑ Дарья Спиридонован та ылтӑн. Европа, тӗнче чемпионачӗсенче, унтан вара пӗлтӗрхи Олимп вӑййинчен медальпе таврӑннӑскере кӑҫалхи универсиадӑра Германи, Канада хӗрӗсем хӑваласа ҫитеймен. Раҫҫей ушкӑнӗнче ӑмӑртнӑ Евгений Шелгуновӑн вара тӑваттӑмӗш вырӑнпа ҫырлахма тиврӗ кӑҫал. Пӗр баллӑн 66 пинмӗшне выляса янӑ вӑл. Ткачев towards the low bar. Turning and preparing for the dismount. Double straight. Good start. Пӗтӗм комплект медальсене ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Бронза, серебро, ылтӑн та пур. Ҫавӑнпа та питӗ савӑнтараҫ. Тренерсем ӗҫӗ курӑнать, спорт школӗсен ӗҫӗ те курӑнать. Ҫавӑнпа та малашлӑхӑ ҫак спорт гимнастикин пур тесех шутлатпӑр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн кубокӗ Тамбов хоккеисчӗсенче. Шупашкар-Арена пӑрӗ ҫинче иртнӗ ӑмӑртура кил хуҫисен иккӗмӗш вырӑнпа кӑна килӗшме тиврӗ. Шупашкар пӑхаттирӗсем хыҫҫӑн Сарӑту хоккеисчӗсене ҫӗнтернӗ Мордовия ушкӑн. Тамбовран килнӗ хоккейсене Шупашкарсем 4-2 шутпа выляса янӑ. Кӑна йышӑнмалла та пӗтӗмлетӳсем тумалла. 20-шер минут виҫӗ тапхӑра пайланакан вӑйӑра икӗ чӑваш хоккеистне тупӑшуран хӑтарнӑ. Хирӗҫле хапхана сыхлакансем ҫакӑнпа усӑ курмасӑр юлман паллах. Юлашкинчен тата тепӗр икӗ шайба ҫапса кӗртнӗ. Ҫӗнтерӗве алӑран вӗҫертнӗ Шупашкар пӑхаттирӗсем Тамбов хоккеисчӗсемпе тепре те куҫа-куҫӑн тӗл пулас ӗмӗтлӗ. Ҫитес уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Сергей Нуржанов ертсе тӑракан чӑвашсен ушкӑнӗ Тамбов облаҫӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнаҫҫӗ. Тӗп урампа оркестрпа. Ҫак кунсенче Хусан фанфарӗсем фестивале тӗрлӗ хуларан вӗрсе каламалли инструментсемпе вылякан чи пултаруллӑ ушкӑнсем пуҫтарӑнчӗҫ. Икӗ куна яхӑн пынӑ уявра вӗсем Раҫҫей гимнне шӑрантарчӗҫ, уйрӑм концерт программисемпе тӗлӗнтерчӗҫ. Малалла тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа парать. Тутарстанӑн тӗп хулинче кӑҫалхипе улттӑмӗш хут иртекен тутар фанфарӗсем фестивале пӗтӗм халӑхсен тесе йышӑннӑ. Кунта вырӑс, тутар оркестрсемсӗр пуҫне Казахстан, Турци пултарулӑх ушкӑнӗсем те килсе ҫитнӗ. Вӑл шутра чӑвашсем те. Гусар тумӗсем тӑхӑннӑ чӑвашсем асӑннӑ фестивале ҫулсеренех хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Владимир Петров дирижер ертсе пыракан коллективра пултаруллӑ та професси тӗлӗшӗнчен тарӑн пӗлӳ илнӗ музыкантсем ҫеҫ. Уява уҫма та вӗсенех шанса пачӗҫ. Параппанҫӑсем вара пӗринчен тепри илемлӗрех. Хусана вӗсем Чулхуларан килнӗ. Илӗртӳллӗ хӗр пӗрчисен кӗввине итлесе тӑранма ҫук. Туристсем кӑмӑллакан Баун урамӗ виҫӗ ҫухрӑм ытла тӑсӑлать. Шӑпах ҫак ҫула такӑрлатса 18 пултарулӑх ушкӑнӗ Хусан ҫыннисемпе ун хӑнисене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Питӗ хаваслӑ уяв. Паян ирех тӑрса ачасене вӑратса ҫак уява курма килтӗмӗр. Ҫакӑн пек фестивальсем халӑха хавхалантараҫҫӗ, туристсене те илӗртеҫҫӗ. Стамбулти Мехтер оркестр 30 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Паян вӗсем ҫитсе курман кӗтес те юлман пулӗ. Сӑмах май, чи пӗрремӗш вӗрсе калакан инструментсен оркестрӗ хӑй вӑхӑтӗнче шӑпах Турцире калӑпланнӑ. Yapanlara düzenleyenlere Ку питӗ вӑйлӑ фестиваль. Пӗрремӗш хут эпир Хусанта 2013 ҫулта пултӑмӑр. Паллах, шанатпӑр, Мехтер ушкӑн та ҫак фестивале илемлетрӗ тесе. Тӗп уяв вара Хусанти Кремль лаптӑкӗнче пулса иртнӗ. Шупашкарти вӗрсе каламалли инструментсен оркестрӗн репертуарӗ пуян та хӑйне евӗрлӗ. Фестивальте вӗсем тӗрлӗ ҫӗршыв маршӗсене, эстрада юррисене, джаз композицийӗсене кӗрлеттерчӗҫ. Я любительница джаза. Эпӗ ҫав тери джаз композицийӗсене кӑмӑллатӑп. Мана ҫав тери тӗлӗнсе каймалла Шупашкарти оркестр килӗшрӗ. Эпӗ ҫак самантра хама ҫамрӑкрах туйрӑм. Вӗсем чӑн-чӑн ӑстасем пулни каламасӑрах паллӑ. Музыкӑна юратакансен уявӗ гала-концертпа вӗҫленчӗ. Пӗтӗмпе Хусан фанфарӗсем фестивальте 40 пин ытла ҫын пулса курчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Арена Гавилян. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.